in the heat of the night. C'était il y a longtemps, un soir à la télévision française, au générique de Dans la chaleur de la nuit de Norman Jewison, j'ai entendu une voix profonde, remplie de blues, celle de Ray Charles qui chantait In the Heat of the Night, musique de Quincy Jones. C'était comme une vague qui m'emportait, je me suis laissé faire, de toute façon j'avais pas le choix face à la puissance de Ray Charles. Quelque temps après, au générique de fin, du Kid de Cincinnati, toujours de Norman Jewison, j'ai retrouvé l'ami Ray, mis en scène cette fois par Lalo Schifrin, sur un rythme un peu plus rapide. Et de nouveau le charme a opéré, je crois bien que j'étais mordu. Beaucoup plus tard, j'ai de nouveau croisé le grand Ray Charles, au générique de fin d'un autre film, celui-ci beaucoup moins connu, 5 jours en juin, unique long métrage de Michel Legrand. Et bien sûr, c'est le grand Michel et ses paroliers Marilyn et Alan Bergman qui avaient écrit ce très beau Love Makes a Change qui marchait vraiment bien sur les routes de France. Dans la série des génériques, il y avait aussi celui de la valse des Pantins, un grand Scorsese, où Ray interprétait un de ses classiques, comme Rain or Come Shine. De quoi électriser n'importe qui. En tout cas pour moi c'est sûr. Come rain or come shine. Apparemment Scorsese adorait Ray Charles, la preuve, on le retrouvait dans Life Lessons, son sketch de New York Stories, où le Nighttime is the Right Time de Ray donnait de l'inspiration au peintre expressionniste abstrait Nick Nolte, alias Lionel Dobby. Ça peut se comprendre. À cette époque, Ray Charles était aussi et surtout le chanteur idéal des comédies romantiques. Par exemple, Nuit blanche à Seattle de Nora Ephron, avec ce bateau qui file comme une apparition enguirlandée, assez magique faut dire. Et dans le registre Romantic Christmas, il y avait aussi Quand Harry rencontre Sally, dans lequel Meg Ryan et Billy Crystal se partagent un beau sapin sur fond de Winter Winterland. Ça faisait quand même un peu rêver. Mais tout de même moins que ce pas de deux très sentimental entre Bill Murray et Andy McDowell sur un You Don't Know Me du meilleur Aloha. Je suis sûr que vous avez reconnu Un jour sans fin d'Harold Ramis, et décidément, Ray Charles était bien le musicien de l'amour. C'est pas Elizabeth Taylor et Helmut Berger qui me contrediraient, puisque eux aussi dansaient langoureusement sur ce rubis très précieux dans les noces de cendres de Larry Pierce en 1973. L'amour, toujours l'amour, enfin, pas seulement. Une bonne bagarre ne lui faisait pas peur à Ray. La preuve, cette petite baston des familles dans le bar de Manchester by the Sea. Ce What a Beautiful Morning donnait du peps à Casey Affleck. Finalement, ce qui est beau avec Ray Charles, c'est qu'il peut tout accompagner. Prenez 2 ados qui marchent dans une rue parisienne et orangée dans le nouveau de Rudy Rosenberg et mettez I'm That Love par qui vous savez, et hop, le tour est joué. Mais si vous arrivez tranquillement à l'aéroport de Los Angeles, accueilli par quelques amis, je conseille plutôt l'addictif One Meal Jalep. Ce n'est pas Emma Thompson dans L'ombre de Marie qui me contredira. Mais quand même, Ray Charles, c'est aussi un peu un chanteur pour bagnole. À l'arrêt, comme dans Band des Wachowski, où Gina Gershon, au son de Hallelujah I Love Her So, tombait presque amoureuse de son pick-up rouge.
À propos de bagnole, dans Les Blancs ne savent pas sauter, j'avais un petit faible pour ce duo assez chaud entre Woody Harrelson et sa copine Rosie Perez. Somebody please explain to me why this Negro is singing cowboy music. You know this is my favorite song. Discutant des mérites de Careless Love, chanson country réinterprétée magistralement par Ray Charles, il leur donnait furieusement envie de faire autre chose. Doit-on les en blâmer ? Et puis toujours dans le registre automobile, je me souviens de cet émouvant Georgia on My Mind collectif dans Georgia d'Arthur Penn. Ça me fout la nostalgie, pas vous ? Mais il est clair que si on me l'avait demandé, j'aurais évidemment attribué la palme de la meilleure chanson de bagnole à l'hilarant John Candy, qui dans Un ticket pour deux de John Hughes, nous gratifie d'une performance inoubliable sur ce Mess Around qui, il faut le dire, est assez communicatif. Avec Ray Charles, j'ai parfois eu des sacrées surprises. Surtout dans Who is Harry Kellerman, un film peu connu d'Oulu Grobar, dans lequel le psy Jack Warden invente le karaoké avec ce Don't Tell Me Your Troubles, auquel son patient Dustin Hoffman ne s'attendait pas. Bon bah finalement Alain Resnais n'avait rien inventé dont on connaît la chanson. Autre surprise, celle de croiser la voix de Ray Charles superposée au visage maladif de Terence Stamp dans Toby Dammit de Fellini. Il fallait oser, mais finalement ça marche à mort. Into my life you came. Tout comme cette danse imperturbable et très sexy d'Anna Schygulla dans Prenez garde à la sainte putain de Fassbinder, à côté de Lou Castel, qui n'a pas l'air très concerné. Ça m'avait scotché, ça se comprend, non ? Dans un autre style, je ne suis vraiment pas contre ce Hit the Road Jack motorisé dans Scorpio Rising de Kenneth Anger, où passe le fantôme de Marlon Brando dans L'équipé sauvage. Mais tout au sommet des curiosités red charlesiennes, il y a tout de même ce court-métrage vertigineux de Bruce Conner en 1962. Ça s'appelle Cosmic Ray, et franchement, j'avais jamais imaginé un What I Say aussi dément et aussi drogué. C'est du pur, et je m'y connais. Puisqu'on parle de What I Say, je ne voudrais pas oublier ce duo de choc entre Andy Garcia et Ken Takakura dans Black Rain de Ridley Scott, qui travaille au rapprochement américano-japonais. Bah oui, quoi de mieux qu'un karaoké sur Ray Charles pour apaiser les tensions internationales. Bon, évidemment, What I Say m'a finalement donné envie de voir Ray Charles, le vrai. Le voici à la télévision américaine, cité dans l'excellent documentaire 20 Feet from Stardom, qui réhabilite les chanteuses des Raelettes. Il était temps. Inévitablement, j'ai fini par tomber sur le biopic officiel de Taylor Hackford, Ray, où Jamie Foxx, sosie de Ray, est littéralement hallucinant quand il reprend le tube du Genius. Mais la vraie surprise, elle est là. Ce Ballad in Blue de Paul Enraid, dans lequel, en 1965, le grand Ray
joue peu ou prou son propre rôle et forcément chante son plus grand succès, What I Said. Tell your mama, tell your pa, gonna sing it back to this song right now. Mama, you don't do right, yeah. You know you don't do right now. Oh yeah. What I say, tell me what I say. Mais dans ce film vraiment rare, j'aimais encore davantage cette version de Hit the Road Jack, où Ray se mue en éducateur pour enfants. Je ne sais pas vous, mais moi, ça me donne vraiment la pêche. J'aurais pu bien sûr vous quitter là-dessus, mais bon quand même. Je me suis souvenu de cette autre apparition de Ray Charles dans un magasin de musique à côté de Dan Aykroyd et John Belushi, alias les Blues Brothers. C'était dans le film de John Landis, et là, question énergie, c'était vraiment difficile de rivaliser. Comme tout le monde, j'avais juste envie de danser au son de l'oncle Ray. Bon, cette fois, je vous laisse vraiment, parce que là, je suis sûr que vous comprenez. Bah oui, avec Ray, le rythme, la danse, c'est pas demain, c'est tout de suite, maintenant.